Sondino no ditambalo Yesus kasasalit oromo muli ay soko iwan sinunod kadang kutong Yesus na sonyo ay soko iwan sinunod kadang kutong Yesus na sonyo kadang kutong sonyo di Yesus. Kaya sanang kasabon, sanang hari Kamis kumadatid insanan. May takapatilang busa iti kasisan na sumbayang kasabon, nagyampay takapod isuang do sambayan. Ano sumbayan? Inarahingan sundo isuang kadyang sorga kung sikaw to kano pa hapatilang busa kasisan do sumbayang kasabon do bay no? Kalansanan dot alumni sa piramutan isambot sinundot koyoon dot timbulayan dahay dot kasabon diti kano naging mangisasamod dahay dot tuminambos at ogirod kumadya pinasambayan dahay isuang rantangan Yesus. Amen. Kung sikaw kumad panghakan do kinarahingan to kasabon do bayno kano to kakagud kapag yampay dot maya kasisan sumbayang kasabon iti iso it kabaling kahang datid iti torikot gumu na ti borita-borita i koronob ko kitanan to ko pinsuang na ti kumuyan dot itangos sa tologod dot pintalangon na tulunor bakal kakitanan no po nga miya galit so makin ominat di ti taupan dat may ompuya dahiti dati may liga-liga ilanong timpud orikot sigog kay topot kapid orikot dahiti dati nga intangan na pa dati kantakan dahilod panangid sumananjung ay onguruan ni kadawhit kombolutan dati dahilo okoni ko papakita-kita takati nga kiginawa takay da manguhup nga di ilanong pengkuro di manguhup moy dilo nga di milo nga haroy daralanid dit sa kurang-kurangnya maya da kausinan lah mungkin da mila takon papaharap panghupan muli mila ni kanted humubong komisyon dat pengkuro madi muhupilo ka nga ako na diha kaupo dat ay may uhat iya kau may uhat lagi peng siuhup dadi hatid do oyo takay no kumbalat kawayat tit kantakan apuriman ni dati aku kuruh kapurimanan dilo isay no po harakaganan kalabihan milah takay paparikat ta panguhupan dati ato kapakatilambus nga iso o kagayaan ginawa ko dot karay ti pelayanan to ko maya dot pagyuhupan pamulit tinggin puji Tuhan tu nagampot di sa dapon ko ni hap iboras kapyam ako itumbayaan dat orikotiri it 6,000 kang kudit asistanom orikotiti nga mungkin do koy on the town lah koy on the town nga puji Tuhan tu
ay ang adaras kopyo ko gisombot norikot didit sa dapon ko nihab puji Tuhan pati lambusan ta kananda palambusan ta kanda montakidit ay pangurus sidik ipawayaan idihom moy dat atibus dah kendalanon ipalayanan ta kod maya dat AMR nga alumi sige kadawhot ay katutukan pagindalanon. Kay kaswabon na bay no? Tulo na pod panambarasan dati nga patungagan dati o insanan. Piro-piro ta daw di nakatalib karait tokod ay panambarasan karait di Musa. Paingkura hisiyat tinumagwang dit tulun-tulun daw. Paingkura hisiyat kinamoyan dati dat an aapatut ano kontok it ralan di siya numan siya pendalano ikaw pimpinan di siya ikaw mayin to kadid iri no kakuaan di siya ano kasuang iri tu gadi kapiri megalidit na mani siya kasisiyan ni siya no puhunan megalidit di bo kapatay po nga ikaw mayin dat piniyahaw dat rogonom kinorohingan gisambot adi no kitom hinggohit lobong o paingkuro iri na nga it ay mimpanawd iswang nga pamusarahan dati nga sayra na pod man dati intangay dilat kinatutukan ni siyo ay siyo nakasuwang gikamunda tanah Kanaan ipinakito kumadi siyo nga inapoit notori mo di siya nga lobi kagayo komantadit pinokito komantadit osaro dati ihon mo ti di ko saro ay may na di pangimaniman kasisiyan itidit may na opuhunan kikira-kira iya di kasasarahan ko kollo nga ay intangan no podi ko piya dati inapohit notori mo kinorikoton di Musa nga lobi ko sonong ko iman tadit hirih daman tado ngayon okon na di ko hilat tanah Kanaan nga hinggo hilat yun da kinorohingan ako nan dati dat nakapagulo ni Musa yaw nakasuang ga suruga naritan da sekolah sabat dati daharo talu tulun ikamoyon dat nakasuanggot sorga diangkat oleh Tuhan ino pa ako kay laddo kayo dat apurimanan o saro nga mantad ko karay titiko mo katungagan keselamatan angkat tahila suruga ino pa oritan na pati di nga Yesus sohot soro to ko tinungagis na patay na tungag na angkat la suruga Yesus nito soro nga sayra na po nakapangimbulay dat ay pelajaran di kasuabo na bay no nga rupa-rupanya dat inapahit kapatayon no lobong natungag bahkan nangkat tila surga di nga no paguluanan no Musa no paguluanan no Musa di ipapakita dat harati kamunda kapatayon ti pamagunan o lobong to kay tungagon to kay salamaton to kay nga inapagyahit okito datid it lobi kagayo hilo nga pangurbanan ni Jesus sendiri ay so nagyandi ko saybaw dahil kamun na po nakita na mantadi gulo nga ino po nakaintalang kapit it pinapotapot kapit di kantakan ni nga Jesus Kristus sendiri. Jadi ino po dihit suway miyagal ko nakapagulo naman ko Henok kapagulo
Ngamantad dapat pengintalangan dahilam ina pay pagisuwayan dahilo nga ay ina pay ralan dat kina tinumakad morosan to kat tumakad ya kau basahan to kad tumakad dahilo suruga nga ay magisusuway ina pohit osomok kopio dat waya omralan ko posien dati suai ko Yesus Kristus sendiri nga imusa apatay linobong numan pungago dan numan salamato ina padihit kantakan idi nga numan di kopio poinggoyo kago okon na po ko minangiwago nga pinapakita dat ipoin tepot mo ti kopio ka Yesus Kristus sendiri napatay linobong natungag tinumakad dahil sorga. Jadi puji Tuhan tu intangan po dati gumuot haro piro-piro hopopok kita dat iti na po kamoyon dat keselamatan nga atapot kapiyad haro. Tumanod dat boros sa kinarahingan maya da kita haro. Iho nga kumbalo ko imuhot. Isuang ginawod. Otopot ti mari kapiyad haro komondo kinarahingan kan. Iho ko nga kumbalo imuhot ti mo. Okon pondok kawaya ta kono dikantakan dat kasinduo ginawa dati iti adit it karutum buka posien dati nga hiri no mo ti kapimintalang itu hotot topot ti maku topot nang kopietin haro kinorohingan ka tumoingud ka no mintong kat hiri kapuruan hiri nuluhon tay kahilak kabandaran mintong ka no topot katudi kopie haro kinorohingan iti ka karait na tulun dat kamoyan dat naraka muho tiginahod monopot tu kopie haro naraka haro na tedi. Jadi ilo na pudi kamoyan dat keselamatan nga kita dati dat piro-piro hot pinintalang maya di Henok, Musa, Elia, bahkan Yesus sendiri. Haro nagi inoretan dat saira na podit antakan dit penyalipan Yesus. Haro nagi inoretan dat pira-pira tulun dit orang-orang salih dibangkitkan. Nga ino pohit nembulayan na pelajaran dati di bainom ilo na apat. Popo kita dat haro kopiyati kamuyan da keselamatan. O kita ta kono padilo bukti da pinintalang gahilo. Nu podi manto ko dat okon ko mundar so kira no pon no konsok ko nu podi mando no konsok ka nunu do ko mando konsok makan do bagiagi takan do poin nonsok no dihit itakano itong rapawon mingomon-omon pod amoy akan angatan ketambalut tamakan nu podi mando tamakan bahkan no makan makan lagi ya. Kano sumambayang lagi ya. Kada mingkado tatud. Jadi saira na pon no kita dati haro ti kamuyon da keselamatan nu padi anda dan dati. Dat okon ko sumodia monopot ko dat ay tumanud di ralan dat pinontalang kinorohingan. Haradihit paguhatan ngay arait ko ilo kamoyon dot linahid di musah dot ait no kodok tay ko pempatay piagalon no po dot kapurimanan dati kodok imodok kodok to kono pod pukul nuno kayo kuminodok ko sa dok pukul nuno madi minodok ko ya ako di sorong borosan na pod pukul 11 sa dongatuong lah. Kodok to kono pod jam ko pod miso. Oposik ko dat pukul
3 do kaswabon. Oposik ko jam ko 5 ino po hit timpo no di minadop nga iya dit aruhay. Kaposik ko nga ay sumambayang no matid keke aramin susuwab ka. Asaraw ta kano pohom iya dit di nagitino ikapurimanan dumi ay kinadapan. Kodop opposite iya ditino lagi. Aduyaan ako dat isay na ko da koy nakombalot. Numan badaho ipinodop numan biuso. Sayra na po dat na siapi pembedahan piro jam haro 6 jam haro hit sangadaw pohom kapuriman lagi. Tumbay ano ko ino pa'y kapurimanan iti nga ako ni ko 6 jam iti di tino lagi kapurimanan nga gala di minadop to ko. Pagumuan mangkod pukul 11 mo do. Ya, osaro ko di pukul 11 nga WhatsApp ako pa di Elda Edson no. Di pukul 11 kari di. Kagumuan pukul 11 mati modo ko iki. Dam iri na matugi ka adam hari pukul 1. Hari pukul 3 ka. Hari tami no dok. Ano di modok pot it mada no di katali bo kiki aramin susuhab kutok koy. Kada no di tiyo di hoy. Arutum mati kaposyon. Kamay na pa nga ilo na po kadapan kinapatay ni Musa sa minit patay ka jam patay naritan hari 300 jam patay kad hitid sekolah sabat dati 300 tahun. Yan. Talu tadaw, talu jam, talu 100 tahun ay sa piswayan. Tu ngailan dati iti na po kamondat ay so pinuhubo ay duan pinuhubo ano kagoy pinuhubo namya galo din ako do. Kada boros sa it minidupagun o pinsan to kapia ahadan to kapia nga ay niya galit di nagitino. Aro sang ulo na tambalot tat isiya na pa di nga it mananagad kayo di light. Ngayon na di panagad kayo nga no tungan di digapu. No tungan dagapu. Ay narahandi hotulo. Iri nakanto kakuan at porlu mamakai tupi kalidar iti tukang tumbang iti karaja-karaja nga ito moidot ay kukurian padando hit suhat taharo no. Mantad ko so sangulun ay suot tambalot isyo. Suway mo tigyatit ontok iti ontok katulo bo. Among irod o tumbukan na tuluno ko iti dit ontok kot ongologod o kunggu o gugu susuay ba iti dit humabahabat kapurimanan miagal do di gulod inatandang kakayo hiti nga tukoy umako piyo gisa mo na koy kita ko tana dawlo nagindad o tunga dagapu hiri na matudid na koy rikawisiyo nakolii mamuraha di hatulo. Nga puji Tuhan tu ay naholo. Ina pa di hiraha di nga tinuming ko di kasari. Kari katakaulian ngoyan gando anuo idit kareta. Kari katahiri kinenon di siyo nga paingodop pamatuy siyo. May pasikay tungagi siyo intay nga gumudi rahad hirid kinenon daw ay disay dilo raha ilo disay dilo rahalo kamao katulong nga daw hiraha irini ko man inahadan okon pokon napatay ahadan lagi nga ina po hit timpo idihom yadit di nagitino amodo po nga yun di ho
harohit opposite nga ay daw na pumalod di ka apa napasan det otuong apa napasan de idong otuong milah na padam ananaru pada idong otuong kemun na padiham ila na pa kemun det kodok apatay nga ay sa pisuayan det ruhay ka alaid nga ina pay kapuri man andim iso Hitid 1 Korintus 5 pinapaintalang pinapakita kumadatid paingkukuroh nang kuti kemundet ketungagan toko 1 Korintus 5 ayat ke-2 anaruh matilo nga hingga no po orikot-rikot dati dot kasuabon dumay no. Jadi saira no pod mandahay pasunudo dat Kristus Yesus tinungag ipagilitan da tulun na patay paingkurakaw nang kudi da mo boros dat ay sok kamoyon dat katungagan tulun na patay. Sekira na pod ay sok katungagan da tulun na patay Kristus kadaw nga amoy numan tungago. Nga sekira na pod anuman tungago Yesus ay sa imotidi kamoyon dahay iyo kayo do atumbayaan. Suway komantadidi iyahay na po nga mangudot diyahay kumakinorohingan tu montok na matidi siya mandahay pulang buso dot Yesus siyo do isiyo na po kinorohingan nga minanungag di Kristus ay okon ko tinungag isiyo hiyaw do sa kiranad amu otopot dot itinapatulon na patay nga mantungago. Ayat kapadamonom. Sa kiranad po paintapot itinapatulon na patay nga amu tungagon Kristus kadaw nga amu tungagon. Sa kiranad po Kristus amu tungagon ay say kamoyan di katumayan do kayo iyo kayo nga paingkakalkod paimpasi iswang nga dusa do kayo paingkano mo ti dat iyati na pati nga ay opunso halipiat apatay tokod iswang na Kristus. Sa kiro na pod iyati na po nga iswang nga kaposyaniti popoylih dalansanon kuma Kristus iyati na padadi nga tulun-tulun dit narutum mantado insana na tulun. Okay, jadi ina po hit mano po itani bala nga sa kiro na pod Yesus napatay natungag gago nga ay say kumuyan dati do atumbayaan ay so guna miagal na dit kono makan kam ay say man akano sa kiro na po di dat Yesus napatay natungag gago magangat ta kodi dot ay tumanod di siyo tu isiyo na milod monungag dati mantado kapatayon ilo na dadi kamuyon nilo. Sa kiro na pod ay siyo natungag mantadi kapatayon kamon po nga ay so pangintangan dati ikomontokod ay so bukti dati harati kamondo katungagan. Hali piad ikatumbayaan dawokon iti na po kamondot kinapatayon di Yesus nga iso apoy topot hari katumbayaan tumbayaan dot kinapatayon di Yesus nga diolo na Thailand diolo na Thailand di bogi to iti na po right ko katumbayaan no ata kay milad man sansagan peda nga ano po katumbayaan ko piyo ito ko na milakuro yan nilod di. Ino pa dati dat kayakinan panumbayaan maya dat boros sa kinarahingan nga ino pa kinarikatan di Yesus iti pamagunan
na susu na ginumayo pinapoindalan da pelayanan daw om gisambot numan posalipo na patay natungag om ginumuli kagod ila suruga iri katumbayaan dati om agumo no hit tuhat that right ko iti kinarikatan de Jesus at ikumoinsan da hiti pamagunan iyati sendiri nga magiwaliwal to kay nakuroh diri tu minoy waya dahirid sangulo na tandu dit apo na kodok apo nakakawin mimpay dis apo nakakawin mo apo nakasawa nakuro mari tu hiri yun om iri nga papointa langit isuot kantakan tagayo tok koing gorit tumatigadit keluar agahiri ay kisuang di ko ka Maria ay om nakapitunang mo teologi ka niya galidit korono bigyahi boritan antakan di nga iri ni komuyandot ajaib no borit di hali piah dot ay sumapiti hukum alam nga karikatan di Yesus ti pamagunan katumboyo ikasari kamon kuno pagyatid hukum alam nga iti napagyat sangulo na tandod ay kawaya iti kamoyan da kisuang tay kamonantian nga musti na tumano didit hukum alam nunu hukum alam ti karuhangan harti kamon mongonsit iri na hukum alam iti am iri na hit pawayaan da secara normal nga ay sakiron na pod paingkahaman ko kakinarhengan iti pia hukum alam nga amo berkuasa mentok daw komon po nga sontob na pati kantakan peti pamagunan nga iswang isiriba do kuasa da kinarhengan harohi isa cerita dongeng gat anak bulu batung anak bulu batung pengkurga cerita di higang anak hirip paring ka kinanuan di tanah jadi yo kapod harus cerita di bo sakira napod iya di hokorohian da kinarhengan pawayaan da hirip paring milo hiri teko manapanaw sigag kaid mihadihad dahil di sandarangan milo hingay paingkuro no po nga ilo no waya da kuposiyon da pinawayaan di Yesus montokot ay iti pamagunan ay inapodihit kinorikatan di siya di nga silih ka daw iso oportikayan da iyati piya sebagai tulun-tulun di otumbayaan tulun di ay magakun depan hanu di siya sendiri tungaw haro kaget tungaw jadi miagal ko ino pagani na kaimbulay litong Pinas sira do nakoriko ti Jesus iti nga haro diti kamoyandat iti kinorohingan ala Bapa ala Anak Roh Kudus mantad ko kinorikatan di Yesus iti pamagunan minintalang di talu hokoroitan ala Bapa Anak Roh Kudus ilo nga kaum buringot ti dati kaum puong dati paingkuro magya kapilo oy ka so ira na pod imbulayan nandod ay hirid gurup po WhatsApp to ko right ko ilo Trinity tiga Tuhan kealahan nga
Iyo na pohom aku kay lam hingga tisak kapiyo hit. Ipaintapat kapiyo kabingkuro bo kayo ko kayo. Kana po sa ulo na iti na po 3 Trinity hiti nga tapot kapiyo talu hatulo nilo ka. Nga kadit isom ay mo ti elanong ilo kapiyo buli jadi sangulun no lo ka. Mo muhondam to sangulun na po din paingkuro dit asilit talo. Iri day manu iwalo nga yadit atak pohoti matigyan. Sangulun PIC nga uli karena ada isi na patihom kikuasa milo hi sumilit talo. 4 nga milo 5 hopod nga milo sumilit. Naginda kamila kinaringan rogon piya nga milo hi sumilit piro-piro. Tulun nga mila sumilip piro-piro. Dait ang atirik lah. Jadi ay bulayan na pandalo nga doho no po ginaw hinggo no po matu talo ko iso ko nga ino po rencana keselamatan dahiri nga no pendalan. Nga haroy budag ati ginaw mongilo bo. Oroh yan mongilo. Taluh patay ko mo da Trinity di ko sangulun muho tidak gay ginawa dati nga pasti de ilo na perencana keselamatan no kaindalan do hilo mantad ke ilo rencana keselamatan hilo na di minintalang ilot kita dati ala Bapa Anak Roh Kudus nga mantad ko gumo pertikayan dati doho na po pandirian hingga na po daw kayo hingga na po daw ko talo ko iso ko daw ko Thailand nga doho na po numbayaan ilo na po rencana keselamatan nga no koindalan miyampai sampurna nahatas na siap no jadi nasiapin di dusun nahatas ino pa rencana keselamatan nga no katumboyo paduli talo ko iso kinorhingan no katumboyo ni rencana keselamatan dahilo harapi tuhot dati dahilo nga ay pasti dahilo napot kebangkitan kinatungagan kagu nga napongo holy huwan kuno pala napongo Nopongo. Ayat kedua na hapod. Nga ina po'y paintapot, Kristus na tungaga ipagilitan tulon na patay, sebagai isinumagulo mantadat tulun-tulun dit na nga patay. Tu miagalitit kapatayon na rinumikat kumasangulo na tulun, pengka nagikadaw katungagan na tulun na patay, nga rumikot mantad ko sangulo na tulun. Pengka nagikadaw mantad ko insana na tulun apatay iswanggat paisisan di Adam irih na di kadawhot kamoyanda ina pay tulun nga pinasih kagu iswanggat paisisan di Kristus. Mantada dusoh di tulun na kapagulo iati na pwede nga kawaya iti ka mo nakapatayon. Ilo na matiit hondamun na dati lo. Dusoh da pumugunan, dusoh di Adam dan Hawa, iati na pa nga katutukan na pa dati nga kapatayon. Upadosa iala maut. Nga mantad ko kinatungagan di Jesus, iati no podi hali ped apatay toko nga tungagon toko kago. Pinapaintalang duo kantakan harap kapatayon nga harap katungagan. Isay kano da manungag. Yoho, ako yoho kano. Kada boros sa tulun. Manok piad apatay nga ako kano manungag.
ino ponday mikabti kahapom milo hindongon tombon pinso giay busul manuk nya galit tepot kan apa sih manuk soge no busul gitu nga niagal mo tiga dit iya di iya tin pati sebagai tulun ng kadabor sa ay milo mo nga gatulun ilo piad suang talun nga ato koy milo kumbalo ko minamolid tanak kasada pero di 200 maturi itong irado gantikis om sera dan pay duo oso sadu giahom akunggu tamo di talun-alun waya talun-alun may puno di pay duo isuang pod sompolastitik harahatus tinan harohot pikiro-kiro duo na hopodotinan dit napatay nga harohi nyawa-nyawa ikan po hom bobos kuno di det pondolihon dihirik kinenon di akon kehirik kagumuan ihirit takoro potarukan ngai humampung mutigan dari harni humobatilo ngon ngai paturi dongo ay milo ya tinopatin ilo nagi suang talun kada bursa suang talun iya kohit ang ubas sa tango bunga-bunga orikot na po sumakit ang matay bunga bobos piya nga ay milot mantap po siyo nga miagal na po di Yesus pinopo kita dot haro katungagan haro lansanon dati do hilo hali piya dot ay isuang na pod kantakan dati maya di Adam nga katutukon na po dati nga kapatayon nga maya di Yesus inapohi o taguangan dati nga katungagan amen puji Tuhan okay. Jadi iyolo no podihot katutukan dati no podi anda dan toko sekiranya pod isuang dat Yesus Kristus haro keselamatan no podi anda dan kayu no podi anda dan dati suai ko I will go tokono tumo bat tokono ilo na dahit tamodon tujuan dati iyo kayo hit isuang pisimpangan pirono linay dokod belajar Alkitab pirono linay dokod ay may pangiwalat ay arait ko boros-boros kinorohingan mungkin harus 1 tahun 2 tahun 5 tahun hari hapot tahun nakorongo right ko itit ay Injil kebenaran nga ako yung menerima Yesus Kristus maya ada baptisan okay? Nunu pa di anda doon nunu pa ituhot da kayo di popokitad iyo kayo na po nga ako isiso o ginaw asambulo o ginaw dat ay menerima di Yesus nunu po may pasulod pasal na makanan tumbayan ako iwalan na po pasal makanan no kita hikasari pasal na tinumon iwalan na kayo pasal na nuno panghay iya di aisa no mila datin iwalan jadi nuno pa di anda doon sekira ay ipisimpangan na ginawa no monorimo ka amo ay so naralan datin amo norimo nga ina po hit karuto milit tampinay iyati iti nang kaponorimo ngay di Yesus iyati imagakon ngay panano da kinorohingan da timpo dondo nang ponso ngay toko nang baptis barite di na baptis toko poinsuang not iti ngaran toko sebagai anggota jemaat nga ino pa'y karutum dati nga ino pa di tindakan dati nga akon popo kita iyati ino pa panano da kinorohingan ilo na dati lo to I will go dati lo mingkayay namuti di taon iti ino pa'y kaposiyan dati nga iti kasari ato ko'y kano domin samok kapit imonopot kapit naping kura ko gayo kayo iyo na po kapurimanam asaru ako'y ko salod ho kapurimanan ay
ngaran di pananu de kinorohingan pemusarahan nga iyo ti i koboros-boroson nga iyo ti ilo komundet pangakan nga kan panginginom te ko nuno po nga iyo di ngon kuno pagulyo ido kapurimanan nga man po hom ay no po dadi ko piyot kabuling kahang nuno po kabuling kahang dati. Jadi may to kono umbalay azam baru 2022 dot iti na padat I will go dati nga mimpundot kaswabon na bayno pintariningan to kono mantan da sayra na punda 2022 nga ay tapat kapiyad kaindalan to kono di kapiyad ay keseriusan dati datu manod da kinari. Ndam dondo namakod serius betul to kono dati monopot to kono serius to kono datu manod da kinarihingan halipiad mangis-angis ki. Nga monopot to kono da kapiyo. Atumbayaan ako maniki dati nga magisusuay at ay kapurimanan. Magisusuay at kawawayaan to kotti. Haray o kita tulun dat oy. Osatian ni siya hoy ka. Nga isay na ko ilo. Iyati na ko ilo. Ang paing kukurohot. Ginawo. Paing kukurohot. Kaisisan kapaya dati do kumakinorohingan. Nga maya da pagangatan nila pelajaran dati kasuabon na bay no. Paindayak no po takano ang rapawon nonsok paintaguang kumno po di anda doon tamakan makan no sekira na po dot ay nintalangan nila pelajaran dati dot iyati no pumatitim rumikot ta kapatayon nga Yesus Kristus maya di siyo iyati no nga haro katungagan no po di anda doon tokod atumanod di siyo nuno po hit kanto boginawo dati dot koji-kojion kupoti ka nuno pa ikanto baginawon no sa kiron pod hari kanto mila takad po katan dito ng tambalot ang katua gereja te ko yung tango mositar iti po kaboling kahang doho dot right ko iti buros kinorohinga iti kanto ka. Jadi isuang ko korotuon dati nga ilo nakadawhit kalansanan dati dot hali piad haro korotuon dati nga inopohit ay panghupan da kinorohingan dahilo nga haro kasari sayra aratu toko isuang ko nanudan dati nga inopoy longon da kinorohingan panghupan da kinorohingan nga haro kasari tungagon toko aratu tungagon apatay posyon o kono ko posyon nga pastikan da inopohit kinoponungagan dati di nga untuk diselamatkan salamaton o kono ko posyon no man patayo man hukumad man tutuday. Jadi puji Tuhan mantadot isok kagu kinintalangan na kasuabon na bayno iman na kagu dati dot sokadung kagarason na minsomok kumakinorohingan o gumui kagatan dati tu sayra pod monopot takod tumanu da kinorohingan nga akon nagid o gumuo tu umbalorogon nga pati labus takonod mumbal gumirot minsomok kasari kumakinorohingan sa kirad atapot takapid ampakan at surupo dati ti pamugunan nga ikatumbayaan dati harati panungagan da kinorohingan dot muntok dati o muntok lagi dot keselamatan dati dati pud orikan.
sarili mo, lutang sinuwan Kadakatongo, araw isang lihon Araw isang lihon Nabitan mo, Yesus ka sa sarito mo Ay soko ira Sinundan Kadakotong Yesus isang lihon Ano misis at akan isang sambayan? Kinarahingan asundo isang radyang sorga kasuaban diti insan pot on si kawihay to nakalimpupus kago hati kay si sandat sumbayang kasuaban diti omnem bulayan dahay dot iti kaposiyon para lano dahil ti pamagunan nga isuang karutumon maya ito kakatayon nga puji Tuhan mantadet ay pamuhupan sa padung kinarahingan gisambot Yesus Kristus tidak pakito da isiyo na hit kanu dominangompok iti kamanda kapatayon minanahak kago dahay pangunsuban dat tumilambus isuang katumbayaan tu insan kadaw da sumanu sa pirod ampakan nakapasyan dahay nga harap ti kamanda katungagan da monorimo di berkat kapasyan dawago sa ito sa mga ipagilitan dahay hara lagi isuang got isimpangan na ginawo domonorimo kaamu Yesus ay gampamasi diolo may nila ako anwaylo dot ay kapointalangan man tadi insana nakabuhatan di kompuong tanto ko da sumano nga monorimo yelo di Yesus Kristus dot pasilid kang pamasik ka pasilid. Ang kaya hay Tuhan, patilambusan na dahil sa kadungo, nung napay away ang dahay nga, patilambus dahil ang girot kumadia. Gisom ito karikatan, Yesus sa kumundo sa sumunod. Kung sikaw, matadat panghakan mo dabay no, isang tindalanan dahay. Ang dinggan na karikatan dahay, salamat di haydat. Isang buru-buru ng tindalanan dahay. Pinasambayang dahay, isuang ngaran Tuhan Yesus. Amen. Kung sikaw kumad kinapagyampayan dati da insan po, puji Tuhan, to nampakan dati kasuabo na ba, no? At ako po kapag itang kiyadom, insan pa kagumong sikaw kukumad o insana ni nakanud minanhak panghupan dat pelayanan AMR gisam na pa di kasada po 6,050 ringgit nga aiso isalad pa patilang busat ay sa kadung to agayo pa kaguhot ay tamodon dati ti taon dapan montokot pelayanan at dusun ministry. Isuang nagid ay kasiwatan do kompo kaniti nga isa kaguhot pangusikahan ko maya dot page Facebook dusun ministry haralo rambituan da milongoyon tuduo milongon todoso ay ilo nga iso ipangusikahan ko sebagai iso ikada horalan mo na kadung diti ay Facebook dusun ministry. Harap-pira-pira hilat asaru kasari teko harap kasari ot kasiwatan dot manhak rombituon. Oilan ku manhak ngay ko na rombituon nga ako ilo. Miagal do tu ako ilo. Mintong ako na dit santob na po dit idon rohani dot ay Facebook contohnya megal ko ang kapayan mantub kiulu ilo Hope Media teko it santob iti den Adventist nga man ngay kuno pada nga ako kaylo o gumu ti garalan ni digit tudon po nga harahit maya 7-Eleven kana ngay account bank reload
nga harakan to setting ilo mo. Man kuno po nga amilo ka. Maso pakasari pinsing umbalan nga ay ikalan sana no milo dan dalo kagula. Paingkan nagi kadaud montok kot makikinangaw hilod YouTube aso channel kung sikaw dot sukungan ako. Hali piad hara timpu-timpu dot harohot message to ikaw linggit kombolutan dot mantat matu luar negara hirid. May popasuang kita isang ngay garong diling dila semua no nga ino panday kita ko hom apadam ko ila. Nga ino pa di kita hom kita no di do kayo di. Ay kung sikaw dot ilot subscribe ngay do kayo to ilo ni manhakot semangat manhakot sa kodong iswang dot ilo nga isa ipalayanan nila mo. Palayanan dit kita nga ay asanang nagiti palayanan do it akon ka point minuridi akon ka tujuan to kod papakita kita hiribo nga kita kinarahingan iti karalano dati bah humya galidit pahitian to kanati pala kay sisan natit kaswabon na bay no hina ko po kapiruba to ko dat kaswabon na suwab asanong magindalan dat haralan ko po siyon dat tadaw do bay no.